Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole thaka video ase hoile toh, ekta V Phuyto Zhimomi, tai kitab ekta 2004 te publish kuri dia laga, moi tate olop share kuri bole mon hoi kena aji toh yate ahi kena ase. Aru aji laga video toh olop lamba thakibo, hoile bi viewers khan, apni khan last tak sai dibi, huni bi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Aru especially etu Sema brothers khan, apni khan etu hunishe hoile etu bishi bhal hobo. Tai kineka koi kena ase, aru tai kineka Sema brothers khan logote tai challenge kuri kena ase, moi etu olop share kuri bole ase. Tai tate likhia laga toh hoile toh, Sema brothers khan poila Naga manu nimite ekdum mon di kena kam kuri na aha laga tai likhi kena ase. Etu para moi especially aji kobole thaka toh hoile toh, Sema brothers khan logo, kokai bhai khan logote moi etu kobole mon hoi kena ahi ase. Tai kitab likhia toh hoile toh, tai etu likhi kena ase, "The Role of the Semas in Naga National Affairs" koi kena tai likhi kena ase. Aru tai first etu preface likhia laga moi etu puri kena dekhai dibo. "As I am one of the sons of Nagaland soil, I am duty bound to serve my nation, Nagaland. I have therefore decided to dedicate my whole life for the people and the nation, like my grandfather and my father, who had also served the nation with dedication before me. With this desire, I had joined Naga Army under the leadership of so-called NSCN in 1986. It was because I had no knowledge about the crisis and partition among the Nagas in 1980, and neither did I know the policy and objective of Isak-Muivah. I was sent to the eastern part of Nagaland in 1987 to take part in military training and political class as well. Indeed, the political classes given by Isak-Muivah and their henchmen officers were nothing but molding young Naga boys to hate other Nagas, encouraging and instructing them to kill their own fellow Nagas. They never gave us a political education based on nationalism and historical background of Nagaland, but taught us to take our brothers and sisters as our enemy. They taught us that the NSC betrayed the nation by signing the Shillong Accord, and therefore all the NSC-FGN leaders and supporters are our enemy. We were taught to finish all of them because they are thorns for us and stumbling block to achieve our goal. They further told us that the Leinun people are joining hands with the Burmese army and fighting against us. They are therefore wicked people and they must be finished off. In this way, they sow the seeds of hatred in the hearts of young Nagas and lead them to fight against the Nagas. In January 1988, I asked Eno Th. Muivah at Hansen CHQ camp that our fathers had been always observing Nagaland's Independence Day on 14 August every year. But now we do not observe it. His reply was, "We do not regard it as National Day because the NSC had sold out it in 1975 by signing the Shillong Accord." They, however, started to observe Independence Day again in 1993. It is funny that at times they alter the important national days from history, and at other times they made use of it as important. From all this contradiction, I came to realize that the NSCN had no historical background and cannot bring any achievement to the Naga people. And also, I have noticed that the leaders of NSCN are building up their luxurious lives with the money they had extorted from the Naga people. These facts made me realize that the NSCN was wrong, and I therefore joined the NNC. Till today, many young Nagas are confused on their stand and defecting from a faction to another faction and also losing their life in vain. I have therefore decided to publish this book so that misguided youths may realize their misdeeds and decide to do good for the Naga nation in their lives. Tai laga preface te etu likhi kena ase. Aru moikhan etu Sema brothers khan, tai khan kiman mon di kene Naga Nation nimite kam kuri kena ahishe. Moikhan etia ebar sabo. Etu Naga Club tate shuru kura time te bi etu ekta Eno Hluze V, tai bi ekta member, aro dusra khan bi member thaki kene etu Naga Club etu bi shuru kuri kene ahishe. Moikhan etu dikhibo parishe kitab yate. Aro Naga National Council etu shuru kura time te bi etu Eno Ilhuvo Tholopu and Eno Kahoto Sukhai, tai khan toh actively tai khan etu Naga National Council etu shuru kura time te tai khan kam kuri kena ahishe. Moikhan yate dikhibo parishe. Aro etu 1947, 19 July te ketia Naga delegation khan jai kene etu Mahatma Gandhi ke kotha kurishe. Tate bi etu Kahoto Sukhai tai bi ekta delegate kuri kene jai kene Delhi te tai ke kotha kura laga moikhan etu bi paishe. Aro Naga manu etu independence declaration kura tate bi sama leaders khan bi bishi mon di kene aha laga moikhan dikhibo parishe. Eno Ivanhoe Tolhopu and Kahoto Sukhai, tai khan ekta leader kuri kene tai khan bi etu independence te etu kuri kene ahishe. Aro etu Eno Kahoto Sukhai tai sama laga shawl kapra loi kene tai Naga laga flag nishina tai hoist kurishe koina moikhan ete paishe. Aro Naga etu 1951 plebiscite te bi sama manu bishi manu mon di kene Naga manu laga principle etu loi kene bishi kam kuri kene ahishe. Moikhan etu dikhibo parishe. Etu piche te 1956 te Federal Government of Nagaland, 22nd March, etu federal government etu shuru kura time te bi sama manu ekdom mon di kene kam kura laga moikhan etu bi dikhibo parishe. Aro tate etu Eno Ivanhoe Sema, Eno Tolhopu Sema, tai khan toh hoile toh first FGN government te etu kilonser thakishe. Aro Eno Azuto Sema, tai High Court laga member etu thakishe. First FGN government form kura time te. Aro etu piche te bi etu Naga safeguard, home guard, etu kam kura time te bi tai khan mon di kene kam kurishe. Yate ekta safeguard aro home guard te Naga manu ke confuse hoi kena thaki ase. 1956 first Federal Government of Nagaland etu shuru kura toh hoile toh safeguard, Naga army toh Naga army hoi nahoi kena safeguard shuru kurishe. Aro tate etu general chief of army bukhia toh hoile toh Thon Ticham tai bukhishe. Aro ketia 1956, eki sal ase, etu home guard hoishe. Etu piche te chief of army etu change kuri kene Kaito Sukhai tai ke dishe. Moikhan etu dikhibo parishe. Aro 1957 te Sukato Suo tai toh etu Kadalo vice president FGN tai thakishe. Aro 1958 te tai Kadage president etu bukhi loishe. 1963 General Kaito tai toh hoile toh etu Keya Kilonser defense minister bukhishe. Aro SI Suo toh hoile toh foreign secretary thakishe. Aro 1964 te Eno Kahoto Sukhai tai Ato Kilonser prime minister hoi jaishe. Eno Kahovi tai toh hoile toh Secretary of Rally Wali Public and Information tai ke etu appoint kurishe FGN government te. Enaka hoine FGN government te sama khan top te thaki kene etu Naga nation etu thuri kene aha laga moikhan etu dikhibo parishe. Aro March 24, 1956 te Home Guard Sema khan, Sema region khan jai kene etu ekta Assam Police Satakha te post ekta thaka tate attack kurishe. Aro tate manu thaka khan sob bi dhori loishe. Aro hatiar khan bi sob loishe. Etu moikhan etu bi dikhibo parishe. Enaka hoi kena 27 March 1956 te tai khan ke kon manu etu dhurishe Assam Police khan. Etu khan ke unharmed, tai khan ke eku jokhom nakuri kene tai khan ke free kuri dishe. Aro tate etu Sukato Suo tai toh hoile toh ekta chithi likhi kena India manu khan ke dise. Moi etu puri kena dekhabo. The government of India are torturing the total population of Nagaland, regardless of innocent and guilty. It is, however, never the policy of the federal government of Nagaland to commit any inhuman deed towards Indian captives that may fall within the powers of federal government of Nagaland. We the Nagas are conscious enough that both Nagas and Indians are human beings, and as such, it is not for the federal government of Nagaland to torture or kill Indian brothers. Therefore, we let the 78 Indian prisoners go their own way home as God created them free people. It may be of interest to note that a good number of Nagas are now in the Indian jails may kindly be let go too. Scottus release order under memo number EIP/4/1 dated 27/03/1956. Hoi kena ekta etu likhi dise. Aru Sema Home Guard khan toh hoile toh etu 1960 te 26 August te ekta Dakota plane India laga, etu bi phor laga te he ekta etu bi girai dise, moikhan etu bi dikhibo parise. Aru yate tai author para koa laga Sema manu 49,000 takhan Naga nation nimite sacrifice kuri dise. Kunba manu toh marai dise, kunba manu toh starvation, kha lua napai kena morise. Enaka alag alag jaga te mori laga 49,000 nishina paise hoine tai koi kena ase. Aru ekta Sema bosti bi, bosti najula toh nai hoi kena koise. Aru domestic animal, moikhan janwar palia laga, aru properties, granaries khan sob bia kuri dia laga, etu bi moikhan dikhibo parise. Aru mota manu hobi maiki manu bi torture kuri kena khushi khushi kuri kena aha laga etu bi dikhise. Aru maiki manu khan bishi manu bi rape kuri dia laga, molest kuri laga moikhan etu bi bishi dikhibo parise yate. Aru author toh hoile toh kunba laga naam yate di kena ase. Moi etu nakobo naki koi thakise. Hoile bi kitab te already naam bi likhi kena ase. Etu para moi etu koi dibo. Inoli Heoli and Sekhali of Sukhumi village, aged 16 and 25 years, were taken on 25 November 1956. 1956 November te Heoli aru Sekhali, Sukhumi village, 18 years nishina thakibo hoina tai jun ke loi jai kena etu rape kurishe. Etu Captain Madak commander hoi kena likhi kena ase. Aru ekta etu dimag olop napuncha manu, etu Kohili Ratomi village, tai tu hoile tu 40 years thakibo. Tai ke bi loi jai kena 9 November 1956 te tai khan etu rape kuri dia laga etu bi pai kena ase. Aru Inoli Lutoli of Kichilimi village, tai ke bi etu morai dishe, rape kuri kena January 20, 1957 te moikhan etu bi paishe. Aru ekta bacha bukhi na thaka manu, Kovish, etu Hikeli, wife of Kavishe, Kovishe of Kichilimi village, tai ke rape kuri kena tai ke bi morai dishe. Tai bacha bukhia time te. Etu hoile tu January 20, 1957 te ase. Etu piche te Ino Hutoi of Sukhumi village, age 60 nishina thakibo. Tai laga etu saman, private laga saman, etu ekta lamba rushi para etu tani kena takhan laga camp te thaki kena thaka, drag to the Lilitsa outpost. Tai ke bandi kena thaka, etu bi moikhan hunibo parishe. Aru Ino Sheyehe of Surumi village, tai toh hoile toh 36 years nishina thakibo. Aru Gukhovi of Hoishe village, tai toh hoile toh 25 years thakibo. Tai jun ke etu kheti te morai dishe, 1957 te, January 6. Aru etu piche te bi ekta Dulukhu of Sukhumi village, tai age 40 nishina thakibo. Tai ke etu red hot iron ke tai ke etu burst kuri dia laga tai laga body moikhan etu bi hunibo parishe. Etu nimite Indian Army khan takhan ke misa mishi torture kuri kena aha nimite Sema manu khan mon bikhai kene kiman manu, mota manu khan, maiki manu khan, youths khan jai kene etu Naga Army etu join kuribo, kuribi, ami khan palibo, ration dibo, ami khan ki lage dibo hoi kene tai khan etu ekta etu koi dishe. Etu piche te bishi manu bi Sema brothers and sister khan jai kene etu Naga Army join kuri laga moikhan etu dikhibo parishe. Ekta time te sobse bishi Naga Army thaka toh hoile Sema manu thakishe, moikhan etu dikhibo parishe. Aru etu first Ali Kaman ja Pakistan ja bi etu ekta General Kaito aru General Mao tai jun jaishe. Aru second trip toh hoile toh etu General Mao 1963 te jaishe. First toh hoile toh 1962 jaishe. Aru third trip toh hoile toh Major General Yevito Sema in 1964. Etu Sema leaders khan ekdom mon di kene takhan etu Naga manu nimite sacrifice kuri kene ahishe under the banner of NSCFGN. Aru yate ekta mon bikha laga moikhan yate bi ekta pai kena ase. Moi yate puri kena dekhai dibo. Indeed, Sema leaders wholeheartedly voted to approve the Naga National Law, Lakuti Resolution of 1955. 1955 te ekta Lakuti Wokha region te resolution loishe. Etu laga resolution toh hoile toh kon manu Naga laga principle etu against kuribo, violate kuribo, etu manu khan ekta traitor ase hoi kene ekta likhi kene ase. Etu para author yate ekta tai likhi laga moikhan etia sabo. FGN aru NSC laga top leaders ama khan bishi thakishe. Hoile bi takhan piche te etu national law etu violate kure laga moikhan dikhibo parishe. Moi etia puri kena dekhabo. And they become top leaders of the FGN and top Naga army officers. But later they violated the Naga national law and formed a parallel government. One such was General Kaito Sukhai, who formed the military government on 7 June 1967. For this anti-national act, his own brother Enoch Kahato Sukhai, Ato Kilonser of the FGN, issued an order to arrest him, but instead he was shot dead on 3rd August 1968 in the heart of the Kohima town. Hoi kene likhi kene ase. Aru niche te again, Skodo Suo, Kahoto Suo and General Zoheto defected from the NSC FGN and formed a parallel government on 2nd November 1968, known as the Revolutionary Government. They attempted to hold talk with the government of India on behalf of the revolutionary government, but miserably failed. Therefore, they surrendered to the government of India on 16 August 1973, and all the revolutionary army, mostly Semas, become Indian army, known as the Border Security Force, BSF. Etu ekdum mon bikha laga yate ekta ase. Aru etu piche te bi kunba manu Sema khan toh etu bi najai kene leak kuri kene thaki ase. Etu laga toh hoile toh nam toh hoile Eno Kahovi Zhimomi, tai Rali Wali Kilonser thakishe. Aru Eno Isak Suo, tai foreign secretary thakishe. Aru Brigadier S Vihoto Sema, Economy Village, tai toh hoile toh ekta brigadier, army officer thakishe. Hoile bi etu 1973 1st December te Eno Kahovi tai ke toh Indian Army khan para morai dia laga moikhan etu bi paishe. Aru 1974 Eno Scott Isak Suo, tai toh hoile Chabi Kilonser hoi jaishe. Aru 1976 te Isak Suo tai Vice President, Eastern Sector of Nagaland, tai NSC laga thaki jaishe. In the same year, 1976, Isak Suo was made the Vice President of the NSC in Eastern Sector of Nagaland. He upheld the NSC office for some time, but on January 31, 1980, he betrayed the cause of our people. On that day, the top leaders of NSC, Isak Suo and Th. Muivah, Vice President and General Secretary, defected from the NSC and formed the so-called Naga Socialist Council of Nagaland, NSCN, on their own volition. Hoi kene yate ekta likhi kene ase. Aru eneka hoi kene Sema manu khan sob tate ulai jaise. Khali etu S Vihoto Sema Brigadier tai he thaki jaise tate. Khali tai he thakise etu time te. Hoile bi etu 1984 October te NSCN laga arms khan, sipahi khan tai ke murai dishe. Moikhan etu dikhibo parishe. Eneka hoi kena 1984 to 1998 majote Sema manu bi, Sema manu ekta bi NSCN-FGM te nathaka laga moikhan etu pai kena ase yate. Eneka hoi kena 1998 te etu Phutoi Zhimomi tai jai kena NSCN-FGM etu join kurishe, moikhan etu dikhibo parishe. In 1998, I joined the NSCN-FGM since I had realized that the Isak-Muivah group or Khaplang group had no historical background of the Naga nation. Without the NSC, the Naga have no right to speak of the Naga national history or sovereignty. On my joining the NSCN-FGM, I was able to build up confidence with the NSCN-FGM leaders. As a result, I was entrusted as Central Committee member of the NSC. On December 28, 1998, and again appointed as Meidam PU of Sumi Region FGM on December 22nd, 1999. Thus, I became the second Meidam PU in the Sumi region. The first was Ino Mishehe of Hebolimi village. He served as the Meidam PU from 1971 to 1974. Before that, the head of the regional administration was Panton, Deputy Commissioner. Since I became a Meidam PU of the Sumi region, FGM, I had been meeting with my people, especially with important public leaders. I had been telling them that more than 49,000 Semas had sacrificed their life for the Naga nation under the banners of NSC-FGM, but not NSCN. I am now following their step, and what I am doing is against none of our people and leaders. I will tell the truth to our people and stand for the truth and for the right cause of our nation. Just as our top leaders serve the nation under the banner of NSC-FGM, all Semas should serve again for our nation under the banner of NSC-FGM. Tai enaka koi kena ase. Tai last laga paragraph te Sema manu khan ke challenge kuri na thaka laga ite pai kena ase. Tai NSC-FGM join kura piche te tai Sema leaders khan ke jai kena meeting kurishe. Poila moikhan laga forefathers khan kinaka sacrifice kurishe, etu khan laga piche te khara kuribo lage. Moi bi takhan laga piche te khara kuri kena moi aji hosa toh ki ase, etu laga piche te khara kuri kena ahi ase. Etu para tai ekta message dia laga, etia Sema manu khan ahi kena etu NSC-FGM etu te he khara kuri kena hosa toh ki ase aro Naga nation laga etu goal toh ki ase, etu bisaribo lage hoi kena tai ekta mati kena ase. Etia moi etia kitab te pa nishina, etia NSC-FGM laga government te Sema manu ekdum komti thakishe naki, moi etu bhabi kena ase. Poila toh sobse bishi, sobse mon di kena takhan kam kuri kena ahishe. Top leaders khan sob takhan he bukhi kena ahishe. Hoile bi etia laga situation sai kena aha time te takhan sob defeat howa laga moikhan etu bi dikhibo pari ase. Hoile bi Sema brothers and sisters khan, apuni khan etu ebar thik bhabi sabi. Poila apuni khan laga forefathers khan kote sacrifice kuri dishe, ki laga banner te sacrifice kuri dishe, apuni khan tate ahibo lagibo naki? Aro Naga manu sob manu bi apuni laga grandfathers khan kote khara kuri kena jaise, tate ahibo lagibo naki hoi kena moi etu koi ase. Khali Sema laga manu 49,000 nishina morishe hoi kena takhan koi ase. Eneka ase hoile Naga manu pura milaishe hoile kiman manu Naga manu nimite sacrifice kuri kena ase. Etia Naga manu suku khuli bina, dimag khuli bina, etia hosa janibole ekdum high time te ase. Aro bishi manu bi Naga laga history background najani kene etu bahar te he koi kena ja laga bishi ase. Naga history etu background janibo hoile toh ketia Naga club etu shuru kurishe aro 80 laga, 80 tak etu purishe hoile Naga historical background toh janibo paribo. Hoile bi 80 piche te jania khan toh historical background etu najanibo. Etu nimite moi bishi bar koi kena ahishe. Moi ekta political group bi etu support kure laga etu bi nahoi. Hoile bi bishi manu moi laga viewers khan, apuni tu one sided story etu koi thake hoi kena koi. Hoile bi ketia etu hosa laga story etu khara kuri kena lui kena ja time te ekta group laga support kure nishina hoi ja laga etu bi dikhi kena jai. Hoile bi moi etu bi nahoi. Hoile bi kon tu hosa para khara kuri kena ahishe, sacrifice kurishe. Aru kon etia Naga manu hosa para sacrifice kuri ase, khara kuri ase. Moi etu khan laga piche khara kuri kena jai ase. Naga principle, Naga manu laga goal etu kon tu ase, kote thaki ase, moi etu he loi kena ja laga etu he ase. Etu para Naga manu viewers khan apuni khan buji lobi hoi kena moi etu ekta koi ase. Moi aji laga video tu lamba ase, hoile bi last tak sai dile bishi bhal hobo hoi kena, especially Sema brothers and sisters khan, moi etu request kuri ase. Moi last te koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. Etu tu kobole tu napahoribi hoi kena moi etu koi ase. Thank you all. God bless Nagaland. Good Nagaland.